Filipai na kena wase e 3 ena tikina e 10 kei na 11. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tu cake tale mai na mate, ka me keirau veitokani vata kaya ena ka rarawa, meu vakatauvatani kaya ena nona mate, de'u yacova beka na tu cake tale mai na mate. Ena voqa ni vakasama oya, keitou taura kina na tiki ni gauna oqo me kidavaki keda taucoko, na mataveitacini, na mataveiwekani, ena vatavata oqo na Hope Channel Fiji. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na yasana e 14, na veitikotiko vakaturaga ena noda veikorokoro, ena loma ni noda veiyasana. Keitou kaya eke, ni sa bula vinaka. Ena ituvaki ni bula cava e sotavi keda kina na veikidavaki oqo? Ke so e rarawa tiko, so e colata tiko na icolacola bibi, so e davo tiko na idavodavo ni tauvimate, so e veiciciyaki tiko na nona vakasama, veinanuyaka tiko na sala me qaravi kina na vuvale. Keitou kaya tiko yani tiki ni gauna oqo, ni sa bula vinaka. Kina sa na kerei sara tiko na ilakolako mai Narocivo, me sa na dolava na noda veitalanoa ena dua na masu. Kemuni saka na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu ena siga edaidai, me keimami duguci kemuni ena neimami marautaka na nomuni loloma savu ki na neimami bula. Vinaka vakalevu na nomuni vakatara e dua na gauna talei. Kalougata me keimami dau mai veiwasei yani vei kemuni, vei ira na wekai keimami era dau vakarorogo ka ra dau sema tu mai ena vatavata oqo na Kalou. Me sa nuitaka ka kerea na nomuni Yalo Tabu ni na veivuke ka solia na vuku, solia na kila ka, veivakararamataki na Kalou ena nomuni vosa, mo ni laveti ka vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Me sa cabora neimami bula vei kemuni, vei keitou na tiko ena vatavata oqo, kei ira tale ga era sema tiko mai ena siga edaidai. Oqori neimami masu ni kerekere, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Veiwekani, ika6 ni macawa se ika6 ni lesoni ni noda veitalanoa ena vula tolu. Eda na dolava tiko na noda veitalanoa, eda na mai tara tiko na Filipai na kena wase e 3, tikina e 1 me yacova na tikina e 16. Roma wase e 2, 25 kei na 29. Joni wase e 9, tikina e 1 kei na 39. Efeso wase e 1, tikina e 4 kei na 10, kei na imatai ni Korinica na wase e 9, tikina e 24 kei na 27. Qori na vanua ena naunu tiko kina na noda veitalanoa ena tiki ni gauna oqo. Ra veiwekani, me vaka na noda veisoqosoqo lewe ni lotu se mata vakabauta cava eda lewena, dau tiko na gauna e dau duidui kina na noda rai, duidui na ivakarau ni noda vakasama, ka duidui tale ga na veika e rogoci ni da tusanaka. Ena vuku ni vakasama ya, sa dau laurai tale ga ni dau duidui na veika e matanataki ka yavutaki tiko mai na ivakamacala ni veika eda rogoca, na ivakamacala ni dua na ivakadewa, ni dua na vakasama e a vaqaqai, ka sega ni macala na kena gaunisala e a vaqaqai kina. Soqosoqo lotu mai Filipai, ko eda sa tara tiko oqo, e matata tiko ni sega ni galala ena duidui ni vakasama, duidui ni vakarau ni rai, na duidui ni vakamacala, na duidui ni veika e matanataki, era dau kaya eso na mata ni meke e saravi tiko kina. Ena itukutuku oqo e tovolea tiko o Paula me vukea na isoqosoqo lotu me rawa ni ra raica na iyaloyalo dina, yaloyalo matata, yaloyalo mana kei Karisito, na Karisito koya e mai mate me voli keda. Kemudrau na turaga, tou raica mada na vakasama koya e votai toka oqo, ena kena wase e 3, na tikina e 10. Ka tukuna tiko vaqo o koya, meu kilai koya kei na cava? Kei na nona kaukauwa. Tu cake tale mai. Ni nona kaukauwa ni cava? Tu cake tale mai na. Ke sa tukuna o koya, meu kilai koya, kena ibalebale na cava e tukuna tiko vei keda? E vakacava na iyaloyalo ni veikilai qo? E? Koya qo na veivosaki ena tarai tiko ena loma ni vakanananu qo, me vaka e kaya na ulutaga. na lomadei ena vuku i cei? Karisito. Se na noda lomadei, dei na vakasama, dei na ivakarau ni yalo, ni da raici Karisito, na kena italanoa, ena vuku ni ka sa mai cakava o koya ena vuku ni noda bula. Kemudrau na turaga, tou sa balava tiko na noda veitalanoa, Filipai wase 3, tou na lai raica mai na tikina e 1 ki na 3. Da soli kerekere ni wili mada ena vukudra na sema tiko mai, de so sega tiko ni tiko vua e dua na iVola Tabu ena tiki ni gauna oqo. Meu tinia, oi kemudou na wekaqu, mo dou reki ena Turaga, meu vola vei kemudou na veika kau a vola e liu, sa sega dina ni ka rarawa vei au, ia na ka dou sa tu vinaka kina. Dou qarauni kemudou vinaka mai na koli, dou qarauni kemudou mai vei ira era dau caka ca, dou qarauni kemudou mai vei ira na cili. Sa i keda ga na veicili ko i keda sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Jiova, Karisito Jisu, ka sega ni vakararavi ki na yago. Bulubulu, e? E vica na qaqarauni toka qori? E vica na tamani qaqarauni? Dua, qarauni kemudou mai vei ira na cava? Koli. Na koli. E liu, ni dau cavuti na koli, e vaka me ra cavuti na kai matanitu i Sau. Koya na kena lako mai koya na marama mai tagi tiko, e? Ia tagi tiko ko koya sega ni yaga me kau na kedra gone me biu vei ira na cava? Koli. E ke, ni qai vukica o koya na vosa qarauni kemudou mai vei ira na koli, qo sa vagolea mai o koya vei ira na cava? Vei ira na tamata lutu. Tamata lutu. E, ka vagolea mai qo o koya vei ira na tamata lutu. Ko era tiko e loma i cei? E loma i Isireli, e? Na ivakarau ni bula qo, dau levu na vuna e vakayagataki tiko. Qarauni kemudou mai vei ira na koli. Qarauni kemudou mai vei ira na dau caka ni ca. Tou a rogoca na lesoni sa oti. Ko e tukuni me da cila ena kedra cava? Cila ena kedra maliwa. O rarama ki na kedra maliwa. Mo cakava na ka e cakava na Kalou e lomamu, mo nakita ka kitaka tale ga. Ia ni o sa tiko i loma, vaka ga e ka vakasama qo sa kaya tiko o koya. Ena dela ni gauna kece ya, mo cava? Mo qaqarauni. Qaqarauni. Kemudou turaga? Daka, qasenivuli. O na kerea mo tou na lako mada va na Same 22, e? Ni tukuni tiko ya mo qaqarauni mai vei ira na koli, e? Tou na vaqara mada na iVola Tabu, so tale na vanua e kuni kina na vosa qo. Tou na gole na Same wase 22, na tikina e 16. Same 22 tikina e 16, tukuna vaqo: Ni sa vakavolivoliti au ko ira na koli. Era sa vakavolivoliti au na isoqosoqo ni tamata lomaca. Era sa coka na ligaqu kei na yavaqu. Me ta qaqarauni mai vei ira na koli, e sega sara ni matata vei keda o ira na mataqali tamata vakacava oqo. O Same sa qai mai vakamacalataka oqo. Era sa vakavolivoliti au ko ira na koli, era sa vakavolivoliti au na isoqosoqo ni tamata lomaca. E ira mataqali tamata qo e vakatokai ko ira tiko na iVola Tabu me ra koli baleta na lomaca era kauta vata tiko vei ira. Okay, e taka tiko ira koya, qarauni iko, se tukuna vaqo koya, dro tani mai vei ira. Se tukuna vaqo koya, tiko ga na kedra maliwa, vaka ko raica. O ciwa na kedra maliwa, o qarauni iko tiko vei ira. Bai vakaraica vinaka tiko nomu ivukivuki. Vukivuki. Ne, ne. E, turu? Io. Au vakabauta ni dua na rarama e vinakata me vakaraitaki koya tiko na Paula na nona vakasalataka tiko na isoqosoqo ni lotu. Vei ira ka ra tiko na loma ni lotu, ena vuku ni kena sa basika eso na itukutuku ka veicoqacoqa vata tiko kei na ka e vunautaka tiko. Qo e dua na qaqarauni kau vakabauta ni o koya ka na gadreva me vakasalataki ira kina o ira na lewe ni lotu ka ra sa tiko rawa ena vuku ni veivakacalai e basika mai, ka na rawa ni ra na lari kina mai na veivakavuvuli eso sa tekivu me basika tiko mai, ka sa cavuti tiko eso na yaca ka vakayagataka me qarauni ira kina, me vaka na koli, na tamata ca, kei na so tale na vosa e vakayagataka o koya me baleti ira oya. E ya na vakanananu levu au nanuma, e ya me rawa ni ra qarauni ira tiko kina o ira na tamata lotu ena nodra kakua ni ra vakacalai se me kakua ni ra kau laivi mai na nodra dei toka na nodra raici Karisito tiko kei na nona lauvako ki na kauveilatai. Emeni, emeni. Kena ibalebale, namaka se vanua cava eda bula kina, Eda na bula tiko ena kedra maliwa eso, sega ni balebale meda raici ira ni ra tamata ca. E? E levu era qai sucu ka tubu mai, era sa viviraki tu ena ca. Da. Ena vuna e gadrevi tiko kina meda tiko ena kedra maliwa, ni da qaqarauni tiko. Baleta ena sega tale ni dua ena vukei ira, keda sa biuti ira meda drotaki keda. Ko tukuna o koya, eda tiko ga ena kedra maliwa, ia qarauni iko tiko ga. E? Na veika era vakaraitaka, e rawa ni kaci ni kere veivuke, kemudrau na turaga. E? Na so na tou rai ga yani, eda tou raica ga ni dua e duidui se malewa na ka e cakava, sa da raica so, tamata ca, tamata qo. E? Ka da sega ni raica ni rawa ni tukutuku ni dodoliga, se voqa ni domo e matanataki mai na dua na ivakarau ni bula e sega ni donu, e rawa ni kaci ni kere veivuke ena nona vinakata e dua me vukei. O cei tale tiko kea me vukei koya? Na turaga? O koya ga e tusanaka ni rau bula vata kei Karisito, o koya me rawa ni liga i Karisito vei ira ya. E kaya tiko o Paula, sega ni tukuna o koya dro, tukuna o koya, qarauni iko tiko ga. Lesoni macawa sa oti, dou cila yani na kedra maliwa na cava? Na ikumukumu tamata, lomatakelo. Tiko ga i loma. Me rawa ni o cila tiko, e? Rawa ni o masima beka kevaka tou vakayagataka e dua na vosa. Io. Ia tomana sobu na vakasama. Sa qai tukuna o koya, sa i keda ga. I cake tikina e 2 tiko, e? Io. Dou qarauni kemudou mai vei ira na koli. Na koli, qarauni kemudou mai vei ira na daucaka ca. Qarauni kemudou mai vei ira na cili. Cili. O cei qo? Na cili. O ira na Jiu. O Jiu qo. E nodra vakarau ni bula. E cava ke ra sa cili ya, e sa bau viavia, e ka kidua sa via set toka. Ia qo, e cili vakayago kemudrau na turaga. E dua na ka e sega tiko ni cili. Na yalo. Na yalo. Tou lako mai na veitalanoa nei Jisu ena vata kei na marama ya na Joni wase 4. 24. Va. Cava ka? A yalo na Kalou. A yalo na Kalou. O ira sa lotu vua, era lotu vaka. Era lotu vakayalo ka vakaidina. Okay, raica. O kedatou raica toka i keri sa tukuni. O ratou na lala qo, o ratou sa cili, e se tukuni ga cava? Qarauni ira. Qarauni ira. Kena isulu, na kena ivosavosa, na kena ivalavala, e? E qo na Vakarua wase e 10. De so ra veiwekani nanuma tiko ni vakasama ni lotu vakayalo vakaidina, o koya e vakasama vou ni drau ni veiyavu ni veiyalayalati vou. Vakasama qo da raica tiko e sega ni vakasama ni veiyalayalati vou. Vakasama qo se lako makawa tiko mai ena loma ni Vola Tabu. E qo na Vakarua wase e 10, tikina e 16. Ia mo ni ciliva na vuso ni yalomuni, ka mo ni kakua ni vakadomoqataki kemuni tiko, e? Na bula sa rawa ni cili tiko na yago, ko toro qarauni kemudou. Na kena ivalavala, na ivola ni veicilivi, na kena isulu, e? Ia, na yalo, ko vinakati tiko mai veisau, e cava? Rawa ni coba tiko na neketai vata kei keitou. Okay, rawa ni coba tiko na kena kote, eratou kaya na ka, rawa ni soro musu na tuki tevali. E? Ia, na yalo ko turu ka qarauni iko tiko mai vei ira na cili, nodra tusanaka tiko ga ni ra sa cilivi. Ko na yalodra rawa ni cava? Kaukauwa tiko. Kaukauwa tiko, na yalodra sega ni cilivi. Ke, e qo lako mai na Vakarua 30. E? Au na wilika na tikina e 6. Okay, qo na ka e tukuna o koya. Ia, ena ciliva tale ga na yalomuni ko Jiova na nomuni Kalou, kei na yalodra na nomuni kawa. Mo ni lomani Jiova kina na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, yalomuni taucoko, mo ni bula kina. E? Ena na vakasama tu na vuku kai mo qaqarauni tiko, baleta so qori e tukuna tiko ni ra sa lotu, kevaka e veitalanoa. Era tukuna tiko ni ra gone ni loma ni bai. E qarauna vinaka, baleta na yalona e rawa ni sega ni cava? Sega tiko ni cili. Sega ni cili. Ko kaya na iVola Tabu, na ka rerevaki tiko qo, ko na ka veivakaisini duadua na cava? Yalo ni tamata kece. Rawarawa, e? Dre. A bau dre. E, baleta na isulu qo ko ni vunitaki tu. Ka tiko ka qaqarauni. Na vutala vosa ni vadewa ni qaqarauni. Yadra, yadra, e? Yadra. Vosa ra dau vakayagataka na gone, kida. Vakatawa. Vakatawa. Kida tiko. Kida tiko. Ke a sa na vakasama tou. Ia, na loma ni gauna kece qo, mo yaco tiko kina na nomu cava? Nomu reki. E? Mo marau tiko vua na Kalou. E, Samu, dua na. Na ka, dua na ka e via tukuna tiko o Paula i ke. Meda rekitaki Jisu kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Vaka tou sa raica tiko qori, e dua tale o Paula e veidutaitaka tiko e rua na itukutuku e laveti tiko mai keri, e. Ko na imatai ya e dua ra laveta cake tiko mai baleta na cili, baleta na ka vakayago, tukuna tiko na tikina e 3 ya. Sa i keda ga, sa i keda ga na veicili ko i keda sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Karisito Jisu, ka sega ni vakararavi ki na yago. Meda rekitaki Jisu, ka sega ni vakararavi ki na ka eda cakava me vaka na ka vakayago. Au kerea me tou na lako mada va na iVola Tabu ena Iperiu. E totoka na ka e vakaraitaka tiko o Paula ena ivola ni Iperiu na wase 11. Iperiu na wase 12, na tikina e 2, tukuna vaqo: Ka meda vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta, o koya ena vuku ni marau sa viri tu e matana, sa vosota na kauveilatai, ka sa sega ni madua, ni sa vakalialia kina, sa vakalialia kina, a sa qai tiko sobu ko koya ena liga imatau ni tikotiko vakaturaga ni Kalou. Eso era sa nuitaka sara tu ga na veicilivi, na cakacaka vakayago. Tukuna tiko o Paula ke, ko ni vakanuinui vua na ka vakayago oqo. Rekitaki Jisu Karisito baleta na kaukauwa ni nona lauvako ena kauveilatai. Qo na vanua tukuna tiko ni tukutuku qori, meda vakaraici Jisu matua, baleta na bula e tiko i kea. Au vakasamataka toka na tikina qo. Ni qai raica na tikina e 3, sa i keda ga na veicili, ko i keda sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Karisito Jisu, ka sega ni vakararavi ki na yago. Ena vakanananu qo, e vaka me sa isu levu tiko na ka e caka ena yago, ka sa vaka me sa lai luluqa na nodra raica na kauveilatai ni o koya na yavu ni bula e dodonu me raica ka marautaka tiko e dua na tamata na veivakabulai levu mai Kalivari. I ke sa lai vakaraitaka tiko kina o Paula na vakanananu oqo, sa i keda ga na veicilivi. Kena ibalebale, o keda na Jiu, keda eda sa nanuma ni o keda eda sa biu vakatikitiki, eda sa tamata ni Kalou. Keda sa okati baleta na veika e cakava na Kalou vei keda, eda sa nanuma ni o keda sa duidui mai vei ira oya. Ena ivakadewa nei Paula e vakaraitaka kina, e sega sara ga ni duidui vata kei ira oqo na koli, dau caka ca, vata kei ira tale ga na cava, na cili. E tautauvata tiko na vakanananu ya. Na ka e via vakaraitaka tiko vei ira na lewe ni lotu, me kakua ni lako tani na nodra rai mai na ka sa cakava oti o Karisito ena nodra bula. Me ra marautaka tiko na nona mai mate o koya. Me ra marautaka tiko na veivakabulai. Me ra marautaka tiko na pakete sa solia oti o Karisito ena kauveilatai. Baleta na veika era mai vinakata me ra dokadokataka tiko, era curu mai oqo, e sega ni o koya na ka e veivakabulai. Na cili e sega ni vakabula na tamata. Sa i koya na ka e veivakabulai, o koya na kauveilatai, na Karisito, baleta ena vakaraitaka tiko kina na itukutuku oqo ena tikina ya, ena vakanananu ya, ena tikina beka e 1. Meu tinia vei kemudou na veiwekani mo dou reki tiko ga, meu vola vei kemudou na veika kau sa vola e liu, sa sega dina ni ka rawarawa vei au, ia ka dou sa tu vinaka kina. Dou qarauni kemudou vinaka mai na koli, dou qarauni kemudou mai vei ira na dau caka ca, dou qarauni kemudou mai vei ira sa cili. Sa i keda ga na veicili, e? Sa i keda ga na veicili, keda ga sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Karisito, ka sega ni vakararavi ki na yago. Qo na yavu ni reki. Marautaki Karisito. Marautaka na nona mate. Marautaka na nona veisereki. Marautaka na nona sa vakabulai iko. Sa solia vei iko na inuinui. Ena vuku ni vakasama qori, toka ga i keri, ni o maliwai ira na tamata ca, cava tukuna o koya? Reki ga, baleta na ka o sa raica tiko. Okay. Maliwai ira na koli, reki tiko ga. Baleta na ka o sa raica tiko. Io. O ira na ko sa ra tusanaka ni ra cili. Kevaka o raica ni veicalati na ka e cakava, mai na ka e tukuna na Kalou dodonu me caka. O koya reki, kua ni o mata ca, kua ni o via saga e dua na mata veivala, e? Na vakasama ni reki, tou mai raica ka tiko o Paula, ni o Paula e kila tiko na nona iVola Tabu. Qo e sega ni vakasama vou, e? Ena nodra ni pepa, qo Vakarua wase 12. Ena tikina e 7, o lai wiliwili tiko yani. Ia kemuni na kana mai kea ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ko i kemuni kei ira na nomuni lewe ni vale, ka rekitaka na ka kece ga sa cakava na ligamuni, ka sa vakalougatataki kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou. E? Na nodra raici ira na mata ni Kalou, koya na yaco me ra reki, na ka ra qai cakava. Era cakava ena dela ni reki, baleta ni a sa vukei ira kina na Kalou. E yaco ga na wase 16 tikina 11 ni Vakarua. E kaya tiko vaqo o koya, ia ka ko ni na reki ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ko i kemuni kei na luvemuni tagane, na luvemuni yalewa, nomuni tamata, na nomuni vada, na nomuni kei na Livai sa tiko ena nomuni lomanibai, kei na vulagi, kei ira sa sega ni tamadra kei na yada, era sa tiko kei kemuni ena yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana. E? Ena loma ni vanua kece qo se draki ni bula cava ga e sotavi. Tukuna o koya ni da tiko na mata ni Kalou, va sa kaya tiko o Duru, coba tiko na matada, da vakananuma tiko na ka sa cakava na Kalou ena delana mai Kalivari. Koya na ka da rekitaka tiko. Se cava na dredre e lako curuma e dua, ena kauta vei koya na marau na ka sa cakava na Kalou ki na nona. Amen. Okay, de vinaka meu wilika tale mada e dua na Same. Same wase 5, ena tikina e 11. Same 5:11, ra veiwekani, me matata tiko vei keda na vakasama ni reki mai kaya tiko o Paula, qo e sega ni vakasama me sogolati toka ga ena drau ni veiyavani ni veiyalayalati vou. Ka keitou via kaya, na raba levu ni Vola Tabu kei na rarama ni dina e vavani koto kina. Baleta na Kalou oqo ko e taubale ena veitabagauna kei vuravura, ka sotava na veidraki ni bula cava ga e kauta mai na tamata, e sega ni se bau veisau. 5:11. Kei qo na ka e vakaraitaka tiko o koya. Ia me ra reki ga ko ira kece sa vakararavi vei kemuni, me ra sere vakadomoilevu ga ka sega ni mudu, ni kemuni na vakarurugi ira. E? E dua na vakasama ni reki, ni dua e vakarurugi, kena ibalebale e lako curuma tiko na gauna cava? Gauna dredre. Tukuni me sere. E? Reki tiko o koya. Baleta na cava? Na ka sa cakava tiko na Kalou, ni ra vakararavi tiko ira ki na liga ni Kalou. De vinaka meu wilika tale mada e dua, e? 32, tikina e 11. Same 32 na tikina e 11. Dou marautaki Jiova, ka reki, ko i kemudou na yalododonu. Dou kaila ena marau, ko i kemudou kece ga sa yalodina. E? E dua na dela ni veivakasama oqo, oqo e kaya tiko vei keda. Era vakayacora na tamata, era vakila na mosi. Era vakila na dredre. Ia e dua na ka ka vakavuna mera tatakube. E? Reki ka qaqa tiko kina. Era sega ni suka vakarawarawa. Io. Tou dabe. Na vakasama oqo sa mai tarogi kedatou me tou vakaraica na bula nei Paula. Ni bera na cava? Ni bera na mai kaya tiko o koya e reki. Right. Reki. Ni lako mai o koya na kedra maliwa na tamata ca. Ke bula nei Paula na gauna ya? Ia, soqo dodo. Ia. E, vaka e veitalanoa. Ko na dau veitalanoataka tiko. E na wase 3 qori, tikina e 4 ki na 6, e? Au kerekere ni wili mada vei kedatou. 4 tikina. Ia ko i au, e dina, sa noqu na ka vakayago meu vakararavi kina. Kevaka sa dua tani na nanuma sa tu vua e dua na ka vakayago meu vakararavi kina, au sa uasivi cake kina. Au cilivi ena ikawalu ni siga. Au a sucu me luvei Isireli mai na yavusa i Penijamini. O i au na Iperiu mai vei rau na Iperiu. Ena ka ni vunau au a Farisi, ena ka ni lomakatakata au a vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu, ena veivakadonui sa yaco mai na vunau. Au a sega ni cala. Au a sega ni cala. Tikina e 6. Ia. Ko tikina e 6. Okay, tou raica vakasama qori. Ko tiko vakamacalataki koya na vakasama qori, ko e laveta tiko qori, ko e qori volai tale tiko ga ena Cakacaka. Cakacaka na kena wase 22. Ia keitou lai wilika sobu tiko mai, e? O yau dina, wa tikina e 3. O yau dina na Jiu. Au a sucu mai Tarisu, mai Silisia. Kau a susugi ena koro oqo, ka sa vakavulici au vakadodonu ko Kamalieli, me vaka na nodra vunau na qase. Ia kau a gumatua ena vuku ni Kalou, me vakataki kemuni kece ga ena siga oqo. E? Ena nodra ivunau na nodra qase, qo na dau vakatoka tiko ira na Tora. Na lima na cava? Vola. Na lima na ivola i Mosese, e? Ko qo ko ratou vakayagataka tiko qo. Tukuna o koya, au vakavulici vakavinaka ke. Vakavulici koya na qasenivuli levu duadua ni Vola Tabu. E tiko ena dela ni gauna ya o Kamalieli. Ni ko ra dau kaya na gonevuli na theologian levu duadua, e? Koya tiko na gauna ya o Kamalieli. E vakavulici koya vakavinaka ena nodra ivunau na qase. Oti ya qai tukuna tale ga vaqo o koya. Kei na cava? Na vuku ni Kalou. E? E vakavulici kina, ni talanoataka tiko o koya na nona bula. Tale sara, au Jiu, au susu i ke, au cilivi. O yau, na noqu bula, qo na ka o yau ni bera. Au vakavulici o yau ena vakasama oqo. Kena ibalebale ni mai tukuna tiko o koya e dua na ka, ni via tukuna o koya, au kila na ka au tukuna tiko. Ke dau veitalanoataka na yalo kaukauwa, veivakararawataki. Qori noqu. Noqu qori, dau kaya era kena vosa, o yau qori. Noqu yalava. E, noqu yalava qori, e? Na kila ka, na vuku. Sa rauta me tukuna o Pita, wei. Dou qarauna tiko na vosa tukuna tiko. E tamata cava? E tamata vuku. E tamata vuku. Tamata taura vakatani, na da kauta tale ga vakatani na iVola Tabu. Io. Koya na veitalanoa koya cakava tu qori, koya qori sa mai tekivu me tukuni koya o koya. O cei o koya. Vei ira ko ra vakilakila tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Amen. E, qasenivuli. Tou na raica qori. Sa tekivu me sa talanoataka o Paula na ka era boletaki ira tiko mai kina o ira. Sa qai tukuna o koya, tai, o cei tale qori? Sa qai tekivu o koya me viriviritaka yani vakamalua ko na nona o koya. Io, io, io. E? Me sa qai tekivu me match-taka na ka ra boletaka tiko mai. Vata kei na ka, na nona bula o koya. Qai tukuna tiko o koya ena tikina e 8, e? Tikina e 8. Io, e dina, e dina ga, niu sa qai vakayalitaka vakadua vei au na ka kece ga, ni sa uasivi cake kina na veikilai kei Karisito Jisu na noqu Turaga. Tukuna o koya na ka kece qo, ko baleti au kece qo, au sa vakayalitaka kece vakadua. Na veikilai kei Jisu Karisito sa duatani. Na nona vuli, na nona cakacaka. E laveta mada ga mai o koya na nona qasenivuli. Io. Ke so vei kemuni vakamacala tiko, ratou kaya, sei, o yau vakavulici mai vei Kamalieli. Era kila vinaka sara tu ga ira. Ei, qasenivuli qori. Vaqasenivuli qo, ko na professor ni Vola Tabu na gauna ya. E? E sega wale ga ni vakavulici koya, e tukuna o koya, vakavulici au vakavinaka. E? Vakavulici au vakadodonu ko Kamalieli. Io. Kena ibalebale ke dua e kila na dodonu ni vakadewa ni veika e tukuna na ivola, o Paula. Dua. Ke dua e kila na dodonu ni vakamacala dina ni dinadina, o Paula, baleta o koya vulica vei Kamalieli. Ke dua e kila na vuku ni Kalou se na loma ni Kalou, ni vaka e tukuna na ivola, ko vei tukuna o cei? O koya. Io. Mai na nona vakasama toka na bula kece ya, tukuna o koya cava? Tawayaga taucoko. Tawayaga. Na rawa ni nona cava? Baleta so na gauna rawa ni da laveta ga na iVola Tabu me gaunisala ni noda dokai. Io. Da laveta na iVola Tabu me gaunisala ni noda rawa ka. Amen. Me dokai so, me rawa ni tawana nona ta. Au wilika mada ga na tikina e 8, e. Ena Filipai na wase e 3. Ena nona vakuria tiko o koya na nona tukuni yalotaka tiko na ka sa mai raica oqo kei na veisau e yaco ena nona bula. Ena nona raica lesu na bula e a bula kina i liu kei na bula sa mai bula kina oqo. E raica oqo na ka e tukuna o koya. Io, e dina ga niu sa qai vakayalitaka vakadua vei au na ka kece ga ni sa uasivi cake kina na veikilai kei Karisito Jisu na noqu Turaga. O koya kau sa vosota kina me yali vei au na ka kece ga, ia kau sa vakasama ni sa de ni manumanu wale ga meu rawai Karisito kina me noqu. Nona tutu vaFarisi? Io. Na vakasama oqo ni da raica tiko na itukutuku oqo, nona sa mai toka yani i tai oqo, duatani na rai koya a tiko mai kina i tai. Ena gauna sa kalawa mai kina oqo, na itukutuku a cata, na itukutuku o koya a via vakarusa, na itukutuku a tukuna, nanuma o koya ni o koya oqo e cult. Io. Ka vakasasataki ira kina na tamata lotu vaKarisito. Sa qai mai raica o koya, sa qai raica na ka dina e tiko. Sa qai mai raica lesu na vanua Koya tu kina e liu qai kaya vaqo o koya, e au sa vaka ga na de ni manumanu vei au na ka taucoko ya. Kena ibalebale na nona vinakata o koya me rawa ni vakatoka na bula makawa ya. Sa sega sara ga niu qai taleitaka niu sa mai tu ena yasana oqo, au sa qai raica, sa qai bula vakasisila duadua na bula au sa bula tu kina e liu. Ia, bula vinaka, e? Totoka. Kilai. Nona itutu, Farisi. Right. Laveti cake. Laveti cake na vuli. Right, na vuli. Ia. Na nona reward taki mai vei ira na bete, me liutaka na ilakolako qo, me ra vakasasataki. E na vanua ya, na redi ya sa nanuma o koya, qo sa cecere. Na nodra rai na Jiu vei au, e au sa dua sara tu ga na tamata e dokai ena itutu vakalotu, e. E sega ni gone cidroi me lesu mai bai ni vako o koya. E segai. E tu ga i loma. Qai talave cake tale ki na dua na ivakatagedegede. Nona talave qo ena dua na ivakatagedegede, qai lai raica mai o koya. Au sa qai raica na noqu vakaloloma kei na veika au a vakayacora tu i liu. Ni sega ni au a vakacacani ira baleta ni cala na vanua e la tiko kina. Au a cala o yau. Ia au sa qai mai tu qo, au sa qai mai raica na cecere ni vanua qo. De koya qori na vuna koya vosataka kina o koya na Roma wase 7, e? Io. Na tamata, tamata vakaloloma. Tamata vakaloloma ko i au. O cei me sereki au mai na ivau ni mate qo? E? Qai, ia, qai kaya kina vaqo. Sa vaka na de ni manumanu wale ga meu rawai Karisito kina me noqu. Amen. Right? Na veikilai kei Karisito. Qo na ka kamikamica duadua, e ka cecere duadua. O koya ya na ka e raitaka o koya ni o koya qo e vakasisilataka sara ga na bula makawa e a tu kina me yacova mai na nona sa mai raica na ka. O Paula ya. O Paula ya. Au taro mada. Ni yabaki vica? Ni veiso tale veiwekani, dua mada ga na taro, taro vakababa. Yabaki vica ni sa digidigi mo ni solia nomuni bula vei Jisu? Au sa yabaki 21. Jisu. Io. Yabaki 21. Sa 10 toka na yabaki qo. Na gauna qo sa mai kalawaca oti na 70. E dina? Io. Sa expire toka na visa ni toka e vuravura qo? Io. Sa waraka toka ga na ladia me mau mai vodo. Me mai vodo, me mai vodo, okay. Dua na gauna o ni bau veivutunitaka nomuni digidigi? Sega vakadua. Dua na gauna e voravora kina na ilakolako ni veiwekani kei Karisito? Levu na gauna ni voravora ni lakolako, sota kaya ena vuku ni noqu sa kalawa, e? Io. Au a solia bula vei Jisu ena gauna e tu donu sara tu ga kina. Gauna sa tu donu kina. Vakabibi na vanua ni cakacaka au tu kina, levu na veisagasaga e basika mai ena noqu bula ena vanua ya. Vakabibi ena loma ni Siga Tabu, noqu vaka tukuna vei au meu sa cakacaka ni Siga Tabu, e? E. Bula ni vuvale ya? Io, bula ni matavuvale. Ia, e vakasamataka. Au sa mai tiko i kea, sa veitarataravi ga na sick leave. Siga Tabu meu cegu, veitarataravi na sick leave. Io. Oti mai na sick leave. Oti mai na sick leave. Lakolako sa tukuna na neitou supervisor. Daru veivosaki mada ena office. Keirau veivosaki na office. Tukuna vaqo. Akeai, sa raici tiko na nomu tauvimate. Io. A nomu tauvimate e dua tiko ga na siga. Sega ni rawa ni Moniti, Tusiti se Vukelulu. O iko sega ni tauvimate. Io. Au sa cuva sobu ga, au sa kaya, au kere veivosoti. Ena loma ni gauna oqo, au sa raica e dua na rarama vou. Au sa vakatatabu tiko ni sega. Rarama dina. Io, rarama dina. Ka sa qai tukuna na noqu supervisor. Kua ni leqa. Tou vinakata wale ga me keitou na vukei iko kina. Ke sa o koya na nomu digidigi, o iko mo cegu ni Siga Tabu. Emeni. E lutu e dua na tamani, na tamani lomaocaoca kei na icolacola bibi, baleta au kila o yau. Kevaka ratou sa vakasakai au, tu na vale me saumi, livaliva me saumi, livaliva, gone e vuli tiko. E vale sega ni dua na ka, sa ra tagi mada ga na gone. Dina, ni sa na sega na ka e biu na dela ni teveli. Ia au vakavinavinaka ni takoso na Kalou. Emeni. E raica na turu ni wai ni mataqu. E raica na rarawa ni lomaqu. Na gagadre ni yaloqu na noqu vinakata meu kakua tale ni suka i muri, meu tauri koya e dei tiko. Ia. E walia na leqa oya na noqu bula. Au vinakata meu kaya ena ivola ni Paula na wase e 3 ya. Sa dua na tamani reki. Na reki ya, ena qai veika tale eso e lako mai kina, e sega ni kauta laivi na reki. Ena ka e curuma na yaloqu ena noqu bula taucoko me yacova tiko mai qo. Au dau laga tiko kina na vosa ya, na sere oya. The longer I serve him, the sweeter he grows. O, ni vosoti au, taura mada vakababa. So na gauna, ena gauna ni dredre na bula, ena gauna ni draki ca. Cagilaba kina se uneune, a vavala na vanua ni butu kina. Dau bau via temaki, tubu mai so na vakasama mo ni vaka mo ni via suka. Dau via vaka e lamata cake mai. So na gauna. Dau vaka me. Ni cava ni suka ki. Dina sara na vakasama qori. Au dau lai vakasama lesu na vanua balavu sa ciciva mai. Au qai dau vakasamataka lesu na inaki ni nona veikacivi na Kalou. Niu raica e so na bula era a lako curuma na bula qo. E a sa ivakadei tiko vei au meu raica tiko na nodra e a lako curuma tale ga na bula. Sega ni o yau duadua. So e levu cake sara na veika dredre era sota kaya mai vei au. Ia ra qai dei. Ia na vanua e tauri au dei tiko kina na vakanananu oqo, baleta ni vosa ni Kalou e vaka e dua na ikelekele e kelea na noqu aga ena gauna ni yavavala kei na cagilaba me rawa ni dei tiko kina me yacova mai. Sa rauta, vaka sa ra tukuna Paula, sa dei ni manumanu. Emeni. E, noqu Karisito. Ia. Ke so vei keda tiko nikua, e rawa ni noda italanoa tale ga na italanoa ya. So vei keda, e rawa ni noda italanoa e se bera ni volai tiko. Vaka na tukana kai valagi, vaka e dua na early edition ni talanoa ni noda bula, e. Vinaka vakalevu Duru, vinaka vakalevu na italanoa ya, tou sa rauta reki, e? Ke bale ni tou italanoataki tiko na reki. Reki tiko ga. Ni vosota ke o rawa ni vakayagataka na vosa ya. Sa ni rawa ni kaya, o yau qori. Ena yalo malumalumu, o yau qori. Dredre, e? E vakabauta na reki e dua na ka e tudei, e? Dua tani na marau. Io. Marau e rawa ni dua ga na gauna lekaleka, o marau kina oti sa yali tani. A reki e dua na ka e sega ni rawa ni dua na ka e vakaotia ena nomu bula. Ni ko lai kunea na rarawa, ni kunea na leqa, ni takoso o mate, takoso na veika tale eso, e sega vakadua ni yali na marau ya. Na reki. Na reki. Na vakasama reki. Ni o lako curuma na gauna dredre, dodonu mo davo, se dodo, o qai gumatua. Ni dua na ka o raica tiko. Dina. E vaka me vakatautauvata. E vaka e dua na cushion se sponge. E vakamalumutaka. E, ni gauna e kaukauwa kina na veitosoyaki, e kaukauwa kina na ka ni ravu mai, e vaka e vakamalumutaka, e cushion taka o koya me rawa ni logaloga vinaka tiko kina na itosotoso. Vinaka vakalevu. Au dau rogoca na ivakamacala qori vei iratou Tulele, dua tale na qase o Bush. Io. Kena ga tale, ka tale ga. De sa vakarorogo tiko beka mai. Na mo nikua, e? Io. Vinaka vakalevu. Dua na vakasama totoka. Na vakasama sa vakarogoci tiko vei keda nikua. Na dei ni vakabauta. Meda vakabauti Karisito. Tatakube, vaka na ivosa ni vakayagataka. E ikelekele. Ke keitou mai na uluwai, qori vaka e dua na dali, se dua na wavau. E lai vesu toka i vanua, vaka dua na vuniquawa, uko, dei toka na quawa. Vata nodrau gole mai ni yanu, sa dede nomudrau biubiu mai. Se kabi toka ga na ikelekele. Kabi toka na ikelekele. E, sa dina, sa dina. Ena tou mai raica na vakasama qo, na noda vakabauti cei? Jisu. Vakabauti Jisu, e? Io. Na noda vakabauti koya. Koya e lako tiko mai qori na tikina e 8 vata kei na cava? Na 9, rau sa wilika tiko na Turaga. Ena italanoa mada ga oya. E? Sa vukei keda. Sa vukei keda. So vei keda, dau kaya so, o koya e tacaqe ga vua na cagi sa donu. Ia, ke so e davo tiko nikua ena vuku ni so na dredre sotava na bula vata kei Karisito. Rawa ni o qaqa ena gauna dredre, na gauna veilecayaki da lako tiko kina. Dei tiko noda vakaraici cei? Karisito. Noda vakaraici Karisito. E, masta kerekere. Matai ni Korinica 6 mada ga, wase e 1 tikina e 30, e? Me rawa ni vukei keda. Me vaka na italanoa talanoataka tiko o Duru vei keda nikua. Matai ni Korinica, wase e 1 na tikina e 30. Tikina e 30, io. Ia mai vei koya ga dou sa tu vata kina kei Karisito Jisu, o koya sa cakava na Kalou me vu ni vuku vei keda, ka vu ni vakadonui. Ka vu vakasavasavataki, ka vu ni bula. Me yaco kina na ka sa volai, o koya sa vosa doudou, me vosa doudou ena vuku ni Turaga. Vinaka vakalevu. E qo na Filipai wase 3 tikina e 9. Me keirau kune vata kaya. Me kakua ni tu vei au na vakadonui sa rawa mai na vunau. Koya ga sa rawa ena vakabauti Karisito. Na vakadonui sa mai vua na Kalou ena vuku ni vakabauta. Na ivunau tiko qo. De so na nanuma ni qo na ivunau e 10. Ia qo na ivunau ka lako tiko mai na vosa vaKirisi, na nomos, kei na Torah mai na vosa vakaIperiu, ka vakadewataki tiko kina na teaching, se na ivakavuvuli, e? So na gauna e vakayagataki tale ga na Torah, na lima na ivola ko vola o Mosese, ko sa yacana tiko nikua ena vosa vakavalagi na Pentateuch. Na ivakamacala me vaka na vakacabo isoro, e? Lako yau ni vakacabora tiko na isoro. Tukuna o koya na ka e matanataki, ka dina o cei? O Karisito, ko sa mai, o koya na ka dina ko veitalanoataki kina qo. Kei kemudrau na turaga ni vakarau cava tiko na tou veitalanoa, sa totolo sa tiko vei kedatou na gauna. Tikina e 10. Filipai wase 3 tikina e 10, ke vakarau ni wili vei keda, me yacova na 16, e? Sa qai tukuna o koya, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Ka me keirau veitokani vata kaya. Tou taura mada vakamalua ya, e? Eda vakasama qo. Dua, meu cava? Kilai koya. E cava e bibi tiko na veikilai? Na veikilai. E cava e kauta mai na veikilai? So na gauna, na kila, o raica tiko na dua, io, e, bula, Jone, e? Ia, e dua tani na nomu kila vata kei na nomu veikilai. Okei, vakasama qo tukuna o koya, meu kilai koya. Na vakasama ni kila, qori e sega ni vakasama na vou, na leqa ni tamata ena veitabagauna kei vuravura, ni vosota, vakayagataka tu na vosa ya. Na vosa, na leqa ni noda kila, e? Okei, de vinaka me tou a dua mada tiki ni Vola Tabu, tou raica ni vakasama na leqa ni nona sega ni dau kilai na Kalou. E cava? E sega ni leqa vou, e leqa makawa, e? E na Joni wase 17 duru, ni raica mada Joni wase 17 tikina e 3. O, brother, nomu mai na Vakaibalebale wase 2 tikina e 5, au na raica Jeremaia 5:5, e? Tou raica mada ga vata tou. Joni 17? Io. Joni 17:3. 3. Ra veiwekani, me rawa ni vukei keda meda kila na leqa ni nona sega ni dau kilai na Kalou, e sega ni ka vou, e leqa makawa. Koya qori ke dau vakavuna na tataivatia ni noda vakatulewa kei na noda raica na ka dodonu meda cakava, e? Na duru? Io. Na tikina e 17:3, e vaqo na kena rorogo. Sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito, ko koya ko ni a tala. Na vakasama ni noda kila na cava? Na Kalou, e? Qo na bula tawamudu. Me kilai ga na Kalou qo. Me kilai na lomana, me kilai na gauna e vosa kina, me rawa ni kilai na gauna e yavavala kina o koya. Baleta lakolako dua tani yavala mai qai cava? O kena nanuma ni Kalou, sega. Mo koya bibi nona kilai. Mai sa na qori? Na Vakaibalebale wase 2, na tikina e 5. Ko na qai kila na rerevaki Jiova, ka kunea na Kalou mo kilai koya. Yes, na bibi ni cava, kei ko tiko i cake tu na vakasaqaqara. Mo vakasaqara na Kalou, vaka iko vakasaqara na cava? Siliva. Na siliva, na koula. E, na iyau. Iyau talei. Okay. Tukuna o koya, iko na qai kila na cava? Na rerevaki Jiova. Okay. E cava qo, lako mai qo na va Jeremaia 5:5. E levu tale tu na kena tiki ni Vola Tabu tou taura la ga e vica, e? 5:5, tukuna o koya, ia kau na lako mada ki vei ira na turaga ka vosa vei ira, ni ra sa kila na sala i Jiova kei na lewa ni nodra Kalou. Ia ko ira tale ga oqo era sa musuka vata na ivua ka drutia na cava? Na ivau. Lako vei ira na tamata era kila na sala i Jiova. Na sala i Jiova. E? E, ko qo rawa ni vukei keda. Nodratou leqa na tisaipeli, tukuna o Jisu ni sa vakarau lako, tukuna o Tomasi, o ni lako vei, keitou kila vakacava na kena sala? I kemudou Tomasi, e? Dede na ko tiko vata kei qo, se taroga tiko na taro qori, e? Okei, ya na gauna taro kina o Paula vata ga qo i gaunisala, se Saula, e? Cilavi koya na rarama, rogo vua na domo. O cei o kemuni? A qai tukuni koya mai o koya. O yau ga o Jisu. Ko iko vakacacana tiko, e? Okei, tou dabe tiko na vakasama ya. Tikina e tou vakaotia na tou wilika tiko na Filipai. Na Filipai ya, na vosa vata. Qo na vakasama ni kilai koya. Kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate, e? Sa tou veitalanoa tiko ya na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Ke kauti keda vakavoleka tale vua na Kalou, e? Okei, na kauta mai vei keda na bula vou. Sa qai tukuna o koya, keirau sa na tucake vata tale mai, e? Tikina e tarava, me keirau veitokani vata. Kaya. Ena ka rarawa. Ka rarawa. Kena ibalebale, sega ni da galala na rarawa. Na rarawa e tiki ni bula ni qaravi cava? Baleta so na gauna ni da qaravi Kalou ga, so sa vakacegu. Ko nanuma sara ga me sa oti na mosi. I ke sega. Tukuna o koya tiko na cava? Mosi. E dua ga na kena duidui. E liu au a lako duadua. Qo keirau sa cava? Keirau veitokani, keirau taubale vata. Kena dua kei kau bulabula i lomalagi. O Inoki. Inoki. Io, o Inoki. Dua na kena itukutuku, tukuna sa yali eke o koya. Ni sa kauti koya na cava? E dua na ka dau cakava, rau sa dau lako kei na, rau dau lako vata kei na Kalou. O Noa, e? Wase 6 tikina e 9. Tukuna a tamata yalododonu o Noa. Sega ni cala na nona itabatamata, a rau sa dau cava? Lako. Rau dau lako vata kei na Kalou. Na vakasama oqo, ni vakayagataka tiko o Paula, e sega sara ga ni mai vakasama vou. Oqo e tawana tiko na loma ni Vola Tabu. E? E marautaki, tou tomana sobu na tou wilika. Sa qai tukuna o koya tikina 11, deu yacova beka na tucake tale mai na cava? Na mate. Mate. Okei. Tikina 12, au na sega ni vaka kau sa rawata kece, seu yaco sara yani, ia kau sa muria tiko ga meu taura dina na ka ka tauri au kina ko Jisu Karisito. Oi kemudou na veiwekani, au sa sega ni vakasami au niu sa taura oti. Ia sa dua bau ga na ka kau sa kitaka. Au sa guilecava na ka sa sivi. Kau sa kakavaki meu tadolova na ka sa liu. Kau sa ciciva na cere, meu tauca na cere sa kacivi au kina na Kalou, mai cake na Kalou, ena vuku i Karisito Jisu. Sa qai vakananumi ira o koya, o koya meda qai lomavata ena ka oqo, oi keda kece ga sa matua ena lotu. Kevaka sa dua na ka dou sa sega ni lomavata kina, ena vakaraitaka tale ga vei kemudou na Kalou na ka koya. E? Tikina 16. Ia na ka eda sa yacova sara ga, meda muria tiko na ivakarau, vakarau koya. Dua na vosa au marautaka meu mai kaireta kere me tou mai vakadabera kina vakasama oqo. Tukuna o koya, guilecava na ka sa sivi. E? Kakavaki, tadolava na ka. E tadolava. Au marautaka na vosa vakayagataka toka i kere o koya. E dua, sa dua bau ga na ka koya cakava tiko. E? Okei, tou raica mada ga vakatotolo na vica na vakasama, me rawa ni mai vukei keda na vuna me dei kina na yaloda vei cei? Karisito. Vei Karisito. Na tatakube, na vuku ni ka sa cakava oti na Kalou, e? Okei, Masta. Vosota, nomuni mada mai na Same 27 tikina e 4. Tou vakaraica wale mada ga na vosa, veivanua tale eso e vakayagataki kina na vosa na dua bau ga. Se dua na ka, e? Mai na levu na ka e rawa ni vakamacalataka o koya, qai tukuna o koya e dua na ka. Okei, nomuni na Same 27:4. Duru nomuni mai na Marika wase 10 tikina e 21. Au na wilika vei kedatou na Joni wase, Marika 10:21. 21. Au na raica mai na Joni 10:42, tou qai raica vata na Joni 9:25. A kone? Tikina e 4. Ena wase 27 ni Same. E dua na ka kau sa gadreva vei Jiova, oqori ga kau na segata tiko, meu tiko ena vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Meu vakaraica na lagilagi i Jiova, ka vakatarotaro tiko ena nona vale ni soro. E? Dua na ka au sa gadreva vei Jiova, meu tiko ga ena nona cava? Ke kaya tiko o Paula. Me keirau cava? Keirau veitokani vata kaya ena ka rarawa. E? Mai na ka kece ni veitalanoataka, dua ga na ka au sa saga tiko o yau. Dua bau na ka. Guilecava na ka sa sivi, kakavaki meu tadolava na ka ko tiko ni. E, qori sa tukuni tiko o koya. Meu tiko ga na vale i Jiova. Nomuni duru, Marika 10. 21. A sa vakaraici koya ko Jisu, a sa lomana. A sa kaya vua, e dua na ka sa sega vei iko. Mo lako, mo volitaka na ka kece ga sa tu vei iko, ka solia vei ira na dravudravua. Ko na qai vakaiyau mai lomalagi, ia mo lako mai ka muri au. Cava qai cakava o koya? E tukuni, vuki rubu o koya. Io. E? Lako yani. Io. Kena ibalebale, me vaka dratou ulutaga, dei na lomana vei Karisito? Sega. Sega, sega. Ni tukuni sa volitaka na nona iyau. O Paula tukuni, vakayalia na ka kece. Donu. Dei ni manumanu kece me noqu kina na cava. Io. E qo tukuni ni ko qo. Ulutaka, vota. Ka tukuna ka. Sa. Au via lako vata mai kei na iyau qo. E ko ciqomi au na noqu bula. Ciqomi au sa tiko. E, de rairai na tu beka e so na vakanananu. Eda rawa ni na vakasamataka. O yau, meu lako mai ena noqu bula qo, me kua ni dua na ka me yali vei au, meu lako mai, e? Io, io, io. Au vakasamataka na vosa kaya o Jisu, na ka e kaya na iVolatabu ena Vosa Ibalebale, e dua na sala sa rairai dodonu vua na tamata, kena itinitini na sala ga ni rusa, e? 14, 12. Io, 14, 12. Tou lesu tale vakalailai na vakasama ya, ena, dou sa veivosaki tiko mai kina, ena Filipai ya, eda raica tiko kina na vakasama ni nona sa mai vakamatea laivi sara ga vakadua o Paula na ka e dau taleitaka e liu. Kena ibalebale ya, e? Na nona sa mai vinakata o koya me luvata na nona isulu makawa, biuta laivi, me sa dara o koya e dua na isulu vou ena nona ilakolako. Au vakabauta oya dina e dua na gaunisala e dodonu meda na raica na tamata lotu vaKarisito, na veisau e sega ni ka wale ga ni vosa. E dua na turn around, 90 degree. Na nomu vakuai iko sara ga mai na veika taucoko, me vaka na ka e kaya vua na gone cidro ya, lako, volitaka. Kena ibalebale, ni ko sa lala qai lako mai. E au qai mai vakaiyautaki. Turn around. O iko tekivu vou tale. Io. About turn. About turn. Io. 180, vakatosomoki vakadua, e? Io. Okay, okay. Qasenivuli, au marautaka na vuli qo. E vakaraitaka vei au na lesoni qo ni o Paula e biuta tani taucoko na ka kece e kilai, e kilai kina o koya. Na nona cakacaka vinaka, na ka kece e tukuna o koya. Au sa ka au taleitaka tu ga qo. Ni keirau veikilai kei Jisu Karisito. Amen. Na bula tawamudu kevaka eda na raica, tukuna tiko dua na dau ni volavola, tukuna o koya, Christian and salvation is not based on what you do. It is based on whom you know. Amen. Tukuna vaqo na Joni na wase 17, mo na lesuva tale ka au sa wilika oti, na tikina e 3. Ia sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou, na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito ko koya ko ni a talai. Vei Paula, na cakacaka vinaka, na cava kece oqo e sega ni veikilai o koya. Jisu duadua ga. Ke dua na ka, tukuna vaqo na Filipai ya, na wase e 3, na tikina e 21. O koya ena vakamataliataka na yagoda sa malumalumu, me vakatauvatani kei na yagona sa vakaiukuukutaki, me vaka na kaukauwa sa vakamalumalumutaka rawa kina na ka kece ga ko koya. Tukuna o Paula, o koya ena vakamataliataka na yago qele. Na cakacaka vinaka, na ka au namaka tiko qo eda dau vakanuinui tu kina, ka kece qo ena vuca, ena caca wale taucoko. Tukuna o koya, ni sa tiko vei au o Karisito, na nona vakabauta o Jisu Karisito, sega ni noqu vakabauta. Na nona vakabauta, the only saving faith is Jesus Christ. Na nona vakabauta ga o Jisu Karisito. Au vei ciqomi koya, tukuna vaqo o Paula, na yago qele qo ena dua na siga ena vuca. Ena vakamataliataki baleta o koya na yagona e a mate, nikua sa vakaiukuukutaki. Na inuinui bula. Na ka na vakabauta koya tukuni tiko ya, veiwekani, qo na vakabauta ni nona ciqoma o koya na ituvatuva sa tiko. Ni dodonu me lako mai na gone, me mai butuka na qavokavoka nei gata. E tokara kina na yago ni tamata me curuma na noda vuravura, me mai mate. Ka na vuna tukuna o koya, Tamaqu, ke rawa me kau tani vei au na bilo oqo, me kua ni yaco noqu lewa. Yaco ga lomamuni, e? Amen. E cero na veitacini me tou mai vakacavara na veitalanoa, na vakasama ni dua bau ga. Ko Meri o Marica, dua na siga sikovi rau o Jisu. Lai vakarorogo tiko o Meri, Marica rubi caka tiko dua na mata vakasaqa. E ka vinaka na vakasaqa? Totoka. Io, me kei cei? Kei Jisu. Jisu. Ia ni tarogi o Jisu, cava vinakata o koya, vakasaqa se o mai dabe vakarorogo? Vakarorogo. Vakarorogo. Qai tukuna o koya, i Turaga, o taciqu qori, me vukei au. Sa qai tukuna vei koya o Jisu ya, Marica, Marica, ko sa lomaocaoca, veinanuyaka na ka e vuqa. Tikina 42, Luke wase 10, tikina 42. Sa qai tukuna o Jisu, ni sa dua bau ga na ka e yaga, sa digitaka ko Meri na ivotavota vinaka, o koya ena sega ni kau tani mai vua. Ya na vakasama, e? Dua na otioti wale ga, ena Joni wase 9, ko na gone sucu mataboko, sa qai vakabulai koya o Jisu me rai. Era qai vosataka baleta ni vakabulai o koya ena siga ni vakacecegu. Na nodra ivakadewataka o ira. Siga ni vakacecegu, sega ni vaka na vakadewa nona na Kalou me baleta na siga. Sa qai Tou mai tarogi rau o nona itubutubu, e? Ai, ko sa tamata bula, dou tarogi koya ga, ko rawa ni vakamacala. Lesu tale mai, era qai mai tarogi koya. Ei, o cei? Tukuna o koya o Jisu, vakatusa iko, vakatusa iko. Tamata ivalavala ca na tamata qori. Au marautaka na tikina e 25. Joni wase 9, qai tukuna o koya. Sa vosa ko koya ka kaya, au sa sega ni kila se sa tamata ivalavala ca ko koya se segai. E dua ga, e dua na ka kau sa kila, niu a mataboko e liu. Emeni. Au sa qai raica. Me via vaka na ka ka toka o Paula, e? Dua bau ga na ka. Au guilecava na ka sa sivi. Kakavaki meu tadolava na veika au sa tiko mai liu. Via ka koya ke tou vakayagataka na vakasama qo, a mataboko tiko. Qo sa cava? Rai, ka ga tukuna o koya, au sega ni vinakata tale meu qai cava? Meu mataboko. Kevaka vakayagataka na italanoa baleti Meri, tukuna o koya, vata kei Marica, Marica iko oga veinaunauyaka na ka e vuqa. E dua bau ga na ka ko vaqara tiko o Meri. Na ivotavota ni sega ni kau tani vua. Ko na cauravou vutuniyau, na levu ni nona iyau, e vutuniyau ena veika vakavuravura, e dravudravua ena veika vakalomalagi. Qai vinakati tiko me volitaka o koya. E lesu na siga ya, e dua na tamata vutuniyau dravudravua. Ni dravudravua o koya ena veika vakalomalagi. Ni sogo na iVola Tabu, e yali vakadua o koya. Vakataki Tevita. Tukuna o koya, mai na ka taucoko e rawa ni tagica o koya. Tukuna o koya, e dua bau ga na ka au gadreva o yau. Meu tiko ga ena vale i Jiova, vakatarotaro tiko. Sarava tiko na lagilagi ni Kalou. Ra veiwekani, ena vakasama ni dei na yaloda, dei na noda vakabauta ena vuku ni ka sa cakava vei keda na Kalou. Me vakataki Paula, tukuna o koya, me keirau veitokani vata kaya ena ka rarawa. De so e lako curuma tiko na draki ca ni bula ena gauna oqo. De so e tasova tiko na wainimata, so e mavoa tiko na bula vakaveiwekani, se na bula vakayalo, se bula cava ga iko lako curuma. De so e vaka lako cuvacuva tiko nikua, vakalairoro ena bibi ni colacola e colata tiko. De so taubale cuvacuva ena vuku ni kena italanoa era sa volai tukutukutaka o ira era bula wavoliti koya. De so e tiko nikua e dua na iboi, a boi na veigauna sa oti era se boici iko tiko kina o ira era bula wavoliti iko. Tukutuku da veitalanoataka nikua. De nomu vakabauti Karisito, ena kauta mai o koya na veisau, e dua na bula vou, ka na yaco me tukuni yalo ni veigauna sa Amen. Nomuni na vakacegu, nomuni na kalougata. Me yacova na gauna eda sota tale kina ena macawa ka tu mai. Maroroi na bula. Vakanuinui vua na Kalou, dei ena nomu veiwekani kei na Kalou. Neimami Kalou, keimami sa cava eke na tiki ni gauna oqo. Ni qai tu ga na nomuni vosa kei na loma i keimami, me cina kina vei keimami, ka rarama kina neimami gaunisala. Ni sotavi ira na luvemuni ena draki ni bula cava ga era kauta mai vei kemuni ena siga nikua, ka vukei keimami me ki dei na neimami tatakube vei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami ivakabula. Emeni.